ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kei maʻu e monū ʻo e taimi ke mau teu ai ki ʻitāniti na. Mau kole ke ke lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto mo homau ʻatamai. Ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko pē mei he fale ni, tā mo mau mafapalu. Ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni, Lotu Tohi Tapu, ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻEiki ʻaki ʻene folofola, ʻo fakahinohino ai kitautolu mei taimi ki ʻitāniti na. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku mou faʻa meʻa mai heʻetau polokalama ko eni, fakataha pē mo ʻetau polokalama haafe houa ko ē ʻoku lele ʻi he ʻaho Tokonaki, ʻi he letiō pē ko eni, fakatauange ʻoku tokoni e ngaahi polokalama ko eni ʻi hono fakafuo e meʻa ʻoku tau tui ki ai mo e meʻa ʻoku tau moʻui ʻaki, ke na ō ua, pea ke na ō fakataha ʻo molomolomuivaʻe ki he Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ia e Lotu Tohi Tapu, ko e lotu fakahinohino kitautolu mei he Tohi Tapu, ki he ngaahi meʻa ke tau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke tau moʻui ʻaki. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko hono tuku ke tau aʻusia e kamataʻanga ko eni ʻo e māhina hono ono e taʻu, pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Tau fononga mai he tohi Selemaia, pea te tau luelue atu pē he tohi Selemaia ke ʻosi e māhina ni, pea ka hili ia te tau hiki leva, tau sio ki he tohi ʻe taha he Fuakava Foʻou, tau fononga eni he Fuakava Motuʻa, fai mei ai ʻetau fakahinohino. Selemaia vahe 21, tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Selemaia vahe 20, naʻa tau tokanga ki ai ʻi he polokalama kuo hili. Pea naʻa tau sio ai ki he lotu ʻa e palōfita ʻo kole ki he ʻOtua koeʻuhi ko e fuʻu lahi hono fakatangaʻi ia ʻi heʻene tuʻu ke lea ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku kei pehē pē mo e ʻaho ni. ʻI tautolu ko eni hangē ko au tuʻu ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mahino ʻaupito ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi feinga kovi ʻoku fai ʻe he tēvolo mo e siʻi ngaahi kakai kehekehe ʻoku nau fehiʻa kiate au, ʻoku nau loto ke toʻo ngaahi lakanga fakalotu, ngaahi meʻa pehē, ʻoku mahino ʻaupito ai. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomai fakamanatu kiate kitautolu ʻe Selemaia vahe 20, manatuʻi naʻe taaʻi foki ʻa Selemaia pea tuku ia ki he pilīsone ʻe he faifekau pule ko ē falelotu lahi, ʻo e falelotu ko ē hangē ko e Saione ia, Saione foʻou ia ko ē ʻo e kuonga ko ia. Naʻa ne hanga ʻo taaʻi e palōfita koeʻuhi ko ʻene pehē, ko e meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe he palōfita, ʻoku ongo tamaki tokua ia. Pea ʻoku ongo kovi ia ke fanongo e tuʻi, fanongo e palesiteni, fanongo e kakai. Pea naʻe lotu ai e palōfita. ʻE Selemaia vahe 20, talanoa Selemaia vahe 20. Pea ko e konga ʻene lotu ko ē naʻa ne pehē, veesi 13, mo e 12 mo e 13 ʻo Selemaia vahe 20, ne pehē, ʻIo, Sihova Sāpaoti, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke sivi ʻa e māʻoniʻoni, ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e kofua mo e loto. Tuku ke u sio ki hoʻo fai ha sāuni kiate kinautolu. ʻA ia ko ʻene kole eni ke fai ha sāuni kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate ia. Pea ne hoko leva pē, he kuo u tala ʻeku meʻa kiate koe. ʻA ia, ko e meʻa ia ʻa tautolu ko e kole pē ki he ʻOtua ke ne fai muʻa ʻe ia e sāuni, ke tuku ke tau fai ʻe tautolu ha sāuni, tau ʻofa pē kitautolu ki he kakai ko eni, kau faifekau, nau fai e ngaahi tāufehiʻa, mo e feinga ke tuku hifo, ngaahi meʻa pehē, nau fai ke moʻui. ʻE ke tau hanga tautolu, ʻe tau ʻofa pē tautolu kinautolu, sio kinautolu, tau ʻofa pē kinautolu. Ka te tau kole ki he ʻOtua ke ne fai e sāuni ko ē, ke ne fai totonu ʻe ia e meʻa. Ko ia naʻa tau fai ʻe tautolu ha meʻa, ʻo ʻalu ʻo fuʻu lahi pe fuʻu siʻisiʻi, kae tuku ki hotau ʻOtua. Ko e meʻa naʻe kole ʻe he palōfita, ʻe Selemaia, he vahe 20. He kuo u tala kiate koe ʻeku meʻa. Ko ʻene kole ki he ʻOtua, ʻene tala ki he ʻOtua. ʻA e kakai ʻoku fehiʻa kiate ia, ʻa e kakai naʻa nau taaʻi ia, ʻa e kakai naʻa nau ala kiate ia, ʻa e kakai ʻoku nau hanga ʻo ʻiohoekina. ʻA ia ko e tuʻu ko e ʻiohoekina eni, ko faʻa ʻave ʻeku hingoa ki he ngaahi fakatahaʻanga ko ē ʻa e siasi. Ko e ʻiohoekina ko e mātuʻaki fehiʻa ʻaupito pē ia he fanongo ki he lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa leva ʻoku fakaʻosi ʻaki e kiʻi lotu ko ē ʻa e palōfita, Selemaia vahe 20, veesi 12 mo e 13, tau kamata ʻaki he ʻaho ni. Naʻa ne pehē, hiva kia Sihova, fakamālō kia Sihova, he ʻoku ne hamusi ʻa e moʻui ʻa e siʻi masiva mei he nima ʻa e kau faikovi. Pea ko e hoko atu ko ē he ʻaho ni, ʻoku tau sio leva ai ki he ngaahi meʻa ʻoku tala leva ai ʻe he ʻOtua, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ko ʻene sāuni ia ʻe fai, koeʻuhi ko e kau faikovi ko ē naʻa nau fehiʻa ki he lea ʻa e palōfita e folofola, pea nau taaʻi ia, pea nau tuku ia ki he pilīsone, pea nau ʻiohoekina ia ʻi heʻenau mātuʻaki fehiʻa ke fanongo ki he lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e hangē pē ko e lau ʻanenai, ʻoku teʻeki ai ke ʻosi e meʻa ko ē ʻoku kei fai pehē pē mo e ʻaho ni ia. ʻenau fehiʻa, mo ʻenau tāufehiʻa, mo e ʻiohoekina. He ʻiohoekina, kaikaila koeʻuhi ko e lea ʻaki ha taha ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, meʻa naʻe fai ki he palōfita ko eni ko Selemaia. Sai, ko e vahe 21 leva ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ai. ʻOku kamata ʻaki ia ʻa e lotu, ʻa e kole lotu ʻa e tuʻi. Fakafou mai he Taulaʻeiki, ongo Taulaʻeiki ʻe ua, ko ʻene kole lotu, koeʻuhi ko e kakai ʻa e ʻOtua, tuʻunuku mai fuʻu faingataʻa kiate kinautolu. ʻA ia ʻoku tuʻunuku mai e tau ʻa Pāpilone, pea ko ʻene kole lotu. Fanongo, lau atu pē veesi ʻuluaki ki he tolu. Ko e folofola naʻe hoko kia Selemaia meia Sihova, ʻi he taimi naʻe fekau kiate ia ʻe Kingi Setekaia ʻa Pāsua foha ʻo Malakaia, mo Sefanaia foha ʻo Maʻaseia, ko e taulaʻeiki, ke lea ʻo pehē: Huhū muʻa kia Sihova maʻatautolu, he ʻoku faitau kiate kitautolu ʻe Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone. Heiʻilo ʻe fai maʻatautolu ʻe Sihova ʻo taau mo ʻene fuʻu ngāue fakaofo ko ē, kae ʻalu hake ia meiate kitautolu. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e veesi ʻuluaki ia ki he ua, Selemaia vahe 21. Ko e kole lotu ʻa e tuʻi. Foʻi lea ko e huhū. ʻA ia ko e kole, fakafou mai he ongo taulaʻeiki. Naʻe toko ua maʻu pē ongo taulaʻeiki lahi he ʻaho ko ia, koeʻuhi ko e fakakaukau foki ka hū ha taulaʻeiki, tuʻo taha pē foki ke na hū ki he potu toputapu ko ē ʻo e temipale ʻi he ʻaho fakalelei, ʻaho 10 ʻo e māhina hono fitu. Pea ka hū ha taulaʻeiki ʻo pekia ai ʻi loto, ʻe ʻikai ke toe lava ha taha ʻo hū, ka ʻai ke naʻe leva e taulaʻeiki ʻe taha, heiʻilo naʻa ʻalu e motuʻa ko ē ʻo pekia hē ka lava ʻo fua mai e motuʻa ki tuʻa. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻai ai pē ʻo toko ua ʻa e ongo taulaʻeiki ko ē ʻo e kuonga kotoa pē, ʻoku aʻu pē ki he kuonga ʻo Sīsū Kalaisi, tau sio kia ʻAnanaia mo Kaiafasi, ko e ongo taulaʻeiki. Kae kehe, ko e kole lotu ko eni, naʻe fakafou ko Setekaia, ko e tuʻi fakamuimui taha ʻi he puleʻanga Siuta, pea tō e puleʻanga ko ē ki Pāpilone. Hoko mai e fakaʻauha ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Kae kehe, naʻe ʻoatu e kole. Huhū muʻa kia Sihova maʻatautolu. Ko e foʻi lea huhū, ko e kole faleʻi, lotu muʻa ʻo kole faleʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku faitau kiate kitautolu ʻa Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone. Heiʻilo, ʻa ia ko ʻene kole, ko ʻene kole, ʻe fai ha fuʻu mana ʻe he ʻOtua ke foki ʻa Nepukanesa. Mahino kiate kinautolu, ʻe ʻikai foki ʻa Nepukanesa, kae ʻoua ke fai ʻe he ʻOtua ha mana fakaofo. ʻA ia, ʻoku ʻilo ʻe Setekaia neongo ʻene taʻetui ki ai, ʻa e mafai ʻo hotau ʻOtua ko e ʻOtua fai meʻa fakaofo. Ko ʻene ngāue fakaofo ʻoku fai ʻi hotau fakamoʻui, ʻi hono fakavaivai hotau ngaahi fili. Pea ʻoku tau sio mata kitautolu he kosipeli ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne fakavaivai ʻa Sētane mo ʻene ngaahi kongakau kovi kotoa pē ʻoku nau tuʻu ke tā ki heʻetau moʻui, ke ʻave kitautolu ki heli. He ko e ngāue ʻa Sētane ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku haʻu ʻo faitau kiate kitautolu. Ka ko e mana fakaofo ʻa e ʻOtua ʻene hamusi kitautolu. Pea ko e meʻa naʻe kole ʻe he tuʻi ko eni, Setekaia, ko ʻene kole ke fakahaofi kinautolu mei honau fili. Sai, ko e tali leva ʻo e lotu naʻe fai, veesi 3 ia ki he 7. Ko e tali ko ē ʻa Sihova, fanongo kau lau atu e veesi 3 ki he 7. Ko e tali eni ko ē ki he kole faleʻi naʻe ʻomi ʻe he tuʻi, fakafou mai he ongo taulaʻeiki, tau pehē pē ko e palesiteni ʻo e siasi mo e sekelitali lahi, nau ō mai ki he palōfita ʻo kole ki ai, ke kole muʻa hanau faleʻi mei he ʻOtua. Fanongo ko e tali leva eni ʻa e ʻOtua. Pea tali ʻe Selemaia kiate kinautolu, Ko eni ʻa e lea te mou fai kia Setekaia, ko e folofola eni ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko au eni, ʻoku ou fakafoki ʻa e mahafu ʻoku ʻi homou nima, ʻa ia ʻoku mou faitau ʻaki ʻi tuʻa ʻā ki he tuʻi Pāpilone mo e kau Kalitia. ʻOku fai ke haʻo kimoutolu, pea te u fakatefua kinautolu ʻi he loto kolo ni. Pea ʻoku ou faitau kiate kimoutolu ʻe au ʻaki ʻa e nima kuo mafao mo e nima mālohi, pea ʻi he ʻita, mo e houhau, mo e tuputāmaki lahi. Pea te u taaʻi ʻa e nofo he kolo ni, ʻa e tangata mo e manu fakatouʻosi. Te nau mate ʻi he fuʻu mahaki fakaʻauha. Pea hili ia, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, te u tuku ʻa Setekaia ko e tuʻi Siuta, pea mo ʻene kau tamaioʻeiki, pea mo e kakai kae kehe, ʻa kinautolu ʻi he kolo ni ʻoku toe mei he mahaki fakaʻauha, mei he heletā, pea mei he honge, te u tuku kinautolu ki he nima ʻo Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, ʻio, ki he nima ʻo honau ngaahi fili, mo e nima ʻo e kakai ʻoku kumi ki heʻenau moʻui, pea te ne taaʻi kinautolu ʻaki e mata ʻo e heletā. He ʻikai te ne mamae kiate kinautolu, pea he ʻikai te ne lolou, pea he ʻikai te ne fakaʻatuʻi. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou fanongo ki he tali ʻo e kole faleʻi. Sio, talaange ʻe Selemaia, ko e folofola ʻa Sihova ko e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli, ko e ʻOtua ia ʻo hono kakai, ko e ʻOtua ia ʻo hono siasi. ʻOku ʻi ai pē mahafu ia ʻoku toʻo ʻe hono kakai ke faitau ʻaki, ka ko e meʻa naʻe fai, heʻikai mālohi e mahafu ia ko ia. Talamai te ne fakafoki e mahafu, ʻa ia ʻoku ʻai ʻi honau nima, he ʻoku nau falala foki ke nau mahafu te nau faitau ʻaki. Te ne fakafoki e mahafu ko ia, ʻa ia ʻoku nau fai, ka te ne hanga ia ʻo ʻomi honau ngaahi fili ʻo fakatefua kinautolu he loto kolo. Manatuʻi ko e kole, lotu ke ʻave honau ngaahi fili meiate kinautolu. Ka ko eni talamai ʻe Sihova ʻikai. ʻE fakavaivai hoʻo mahafu, kae ʻomi ho ngaahi fili kiate koe. Manatuʻi ko e tefitoʻi angahala ko ē naʻa nau fai naʻa tau sio ki ai ʻi Selemaia vahe 20. Ko ʻenau fai ʻenau lotu ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia naʻe ʻikai ko e meʻa naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova. Tau sio, tau lau maʻu pē ki ai, ngaahi meʻa ko eni tau fanongo maʻu pē ki ai, ʻaho kotoa pē. ʻA e ngaahi meʻa ko eni hoko ʻi he siasi he ʻaho ni, kapau te tau lau ki he fakasōtoma ki hē, tau lau ki he malanga mai kakai fefine ki hē, tau lau ki he konā e kau faifekau ki hē, tau lau ki he lea e laumālie ʻoku fai he ko e ngaahi meʻa, ʻa ia ko e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke ake ia ʻi he loto ʻo Sihova. Sio? Ka mou sio ko e tefitoʻi palopalema, pea ko e hanga leva ʻo talamai ʻe Sihova, ko e meʻa ki ai ʻe vaivai e mahafu. Mālie e lau ʻa Paula ko ia ʻEfesō vahe 6 ne pehē mou ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ʻo tauʻi e fili pea mou tuʻu. Ka ko eni ia, koeʻuhi kuo talangataʻa ʻa e kakai ia ʻa e ʻOtua ki he folofola ko ē ʻa honau ʻOtua. ʻA e folofola ko ē ʻoku ʻiloʻi ʻaki honau ʻOtua. Ko e meʻa leva ʻe fai, ʻe ʻikai toe ngāue mahafu ia ki honau ngaahi fili, ʻe fakavaivaiʻi kinautolu ʻi hotau ngaahi fili. Pea ʻoku talamai leva, ko e meʻa ʻoku fakailifia taha ko ē, te talamai ʻe Sihova, te u faitau au kiate kimoutolu ʻaki ʻa e nima kuo mafao, nima mālohi, pea ʻi he ʻita mo e houhau, mo e tuputāmaki lahi. ʻOku ʻikai ke faʻa fie fanongo e kakai ia ke pehē ʻe houhau ʻa Sihova ki hono siasi, ki hono kakai, pea te ne faitau ki ai, pea te ne taaʻi ʻaki ʻene ʻita, mo ʻene houhau, mo ʻene tuputāmaki lahi. Kae tālunga ʻetau lau e folofola, pea tau fanongo ki ai, pea tau fononga ai. Koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke tau hanga filifili pē ʻetau kiʻi meʻa ko e meʻatokoni fakaʻaho mo e hā e fanga kiʻi folofola ko ē, filifili mai pē kiʻi konga e ʻaho kotoa pē. Ka kapau te tau lau kotoa e folofola, ko e konga eni ke tau lau kotoa ʻene folofola, koeʻuhi ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai hotau ʻOtua, koeʻuhi ke tau tui ki ai. Sio? Hāʻele mai Sihova ʻo faitau. Sio, ʻikai ngata pē ʻene fakafoki e mahafu. ʻIkai ngata pē ʻene talamai te ne ʻomai ʻe honau ngaahi fili ke kapa honau ngaahi kolo. Ka te ne faitau ʻe ia ʻaki hono nima kuo mafao mo e ʻita. Pea te ne taaʻi ʻa e kau nofo ʻi he kolo, ʻa e tangata mo e manu fakatouʻosi. Te na mate he maki fakaʻauha, pea kapau ʻe ʻosi ia, talamai leva ʻe te u tuku ʻa Setekaia tuʻi Siuta mo ʻene kau tamaioʻeiki mo e kakai kehekehe ʻi he kolo ni ʻoku toe, ki he mahaki fakaʻauha mei, ʻa ia ko ē ʻoku toe mei he mahaki fakaʻauha, mei he heletā, mei he honge, te u tuku kinautolu ki he nima ʻo Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, ʻio, ki he nima ʻo honau ngaahi fili, pea te ne taaʻi kinautolu ʻaki e mata ʻo e heletā. He ʻikai te ne mamae kiate kinautolu, pea ʻikai te ne lolou, pea ʻikai te ne fakatuʻi. Ko e ʻaho ni foki ia, ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia naʻe hoko ʻi he hisitōlia, ka ko e ʻaho ni. Ko hono tuku kitautolu ko ē ki hotau ngaahi fili, ko hono tuku ia kitautolu ki heli, ko e feituʻu ia ʻe fakaʻauha ai kitautolu hotau ngaahi fili. Manatuʻi e tangata koloaʻia, pea mo Lāsalosi. ʻA e tangata koloaʻia tō ki heli. ʻO ʻilo ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha faingamālie ia kiate ia. Pea ko e meʻa ʻoku tala ko ē. Ko e tala ko ē ʻe tuku kitautolu ki he nima ʻo hotau ngaahi fili. Ko e meʻa ʻoku totonu ke fakailifia kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku toe fakailifia ange ko e talamai ʻe hanga ʻe he ngaahi fili ia ʻo kapu hotau ngaahi loto kolo. ʻA e nofoʻanga ʻetau tuku, meʻa fakamanavahē. Totonu ke tau ongoʻi pē, tau ongoʻi lifusia. Koeʻuhi ko ʻetau hanga ʻo liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻetau filifili pē ngaahi meʻa e folofola ʻa e ʻOtua ke tau tui ki ai. Koeʻuhi ko ʻetau mimio e folofola ʻa e ʻOtua ke hoa mo ʻetau ngaahi fiemaʻu fakaetangata. Koeʻuhi ko ʻetau muimui pē ki he ngaahi tukufakaholo fakaetangata. Hangē ko e lotu kia Malia mo e ngaahi meʻa pehē. Koeʻuhi ko ʻetau muimui ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻE tuʻu ʻa Sihova kiate kitautolu, faitau kiate kitautolu, pea te ne tuku ia kitautolu. Pea te tau hao mei he ngaahi meʻa ko eni, tau hao mei he mahaki fakaʻauha, hao mei he honge, hao mei he ngaahi faingataʻa fakamate ko ē ʻo e moʻui ko eni. ʻE tuku kitautolu ki he nima ʻo hotau ngaahi fili. ʻE tuku kitautolu ki heli. Ki he potu ko ē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Pea ʻoku totonu ke tau manavahē ki hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa lelei ke tau ʻilo pē ko e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu, ka tau fononga pē. Ka ʻoku ʻikai neongo ia. Ko e meʻa hono tolu ʻoku tau ako he kiʻi potu folofola ko eni ʻa Selemaia vahe 21. Ko ʻene ofo ko e kole ke fai muʻa ʻe Sihova ha meʻa fakaofo. Hangē ko ʻene ngaahi meʻa ko ē ke fakafoki ʻaki ʻa e tuʻi Pāpilone. Sio ki he taimi ʻe taha ʻoku tau kole tautolu ʻetau ngaahi meʻa, ka ʻoku tali mai ʻe Sihova e meʻa kehe. Tatau ia mo eni. Hanga leva ʻe Sihova ʻo fakahinohino kinautolu, ko e mana eni ʻoku ne hanga ʻo tuku ʻi honau ʻao, ko ʻene tali lotu, veesi 8 ki he 10 ʻo Selemaia vahe 21, fanongo ki hono lau atu. Pea ko hoʻo lea ki he kakai ni ʻe pehē, folofola eni ʻa Sihova, ko au eni ʻoku ou tuku ʻi homou ʻao ʻa e hala ki he moʻui, mo e hala ki he mate. Ko ia te ne nofo ʻi he kolo ni, te ne mate ʻi he heletā, mo e honge, mo e mate fakaʻauha. Ka ko ia te ne hū ki tuʻa ʻo tō ki he kau Kalitia ʻoku ʻākoloʻi kimoutolu, te ne ʻave ʻene moʻui maʻane vete. He kuo hanga hoku mata ki he kolo ni ke kovi. ʻE ʻikai ke lelei, ʻo ʻikai ke lelei, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻE tuku ia ki he nima ʻo e tuʻi Pāpilone, pea te ne fakamomofi ʻaki ʻa e afi. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Sio ki he meʻa, naʻa fakaʻamu nautolu ke fakahaofi kinautolu mei he tuʻi Pāpilone. Fakaʻamu kinautolu ke kole ki he ʻOtua ke ne fai mo ha mana fakahaofi ke foki honau fili. Fakavaivai honau fili. Ko e sio ki he founga eni ʻa e ʻOtua, talamai, ʻoku ou tuku ʻi homou ʻao e hala ki he moʻui, mo e hala ki he mate. Ko e hala eni ki he mate, ko e nofo pē he kolo ni te ke mate. Ko e nofo he tūkunga ko ena ʻoku ke lolotonga ʻi ai pē ʻi he taimi ni, fakafisinga e folofola, filifili pē ngaahi folofola, mo e muimui ki he ngaahi tukufakaholo ʻa e tangata mo e ngaahi meʻa pē ke nofo ai. Te ke mate. Mate heletā, mate honge, mate fakaʻauha, mate ʻi heli. Ko e fakaʻauha, aofangatuku ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e hala eni ki he moʻui. Ka ko ia te ne hū ki tuʻa ʻo tō ki he kau Kalitia, ʻoku ʻākoloʻi kinautolu, te ne ʻave ʻene moʻui maʻane vete. He ʻoku talamai ʻe Sihova, he kuo hanga hono mata ʻoʻona ki he kolo ke kovi. Kuo hanga e fofonga ʻa Sihova ki he kolo ke kovi. Manatuʻi e lotu ko ē ʻoku fai ko ē, ko e lotu ia fakataulaʻeiki, faka-Līvai, faka-ʻĒlone, tāpuaki faka-ʻĒlone. Ke hanga e fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. Ko eni ia, ʻe hanga e fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ʻene kovi, mo hono houhau, mo ʻene fakaʻauha, mo ʻene tuku koe ki he nima ʻo e tuʻi Pāpilone, mo ʻene fakamomofi ʻaki ʻa e afi. ʻA ia ko e meʻa ʻe fai, ʻe tutu ʻaki ʻa e afi hono ngaahi fili. Mou sio ki he fakailifia, ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA ia ko e hala ki he moʻui, ko e tō ki hotau ngaahi fili. ʻIkai ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻatautolu? Naʻe haʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo tō ki he nima ʻo hotau fili. ʻO nau hanga ʻe nautolu ʻo laiki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea tutuki ki he kolosi, tāmateʻi ia pea ʻai e kalauni talatala kiate ia. Ka ʻi heʻene pekia, naʻe fai ai hotau fakamoʻui. Ko ʻene tō ʻaʻana ki he fili. Tō ʻaʻana ki hotau fili, ʻo ne ʻave ai hotau tautea. ʻOku lava ai ke fakahaofi kitautolu, ke fakamoʻui kitautolu, talamai kuo hanga ʻa e mata ia ʻo Sihova ki he kolo ni ke kovi. ʻOku totonu pē ke tau mātuʻaki kole ki hotau ʻOtua ke tokoni mai. Moʻoni, lelei pē ngaahi meʻa kotoa pē he ʻaho ni, sio pē Facebook, ʻoku lelei pē ngaahi vahevahe folofola, mo e hā fua e ngaahi meʻa pehē. Mou ʻilo ko e ʻaonga vahevahe folofola kapau te tau talangofua ki he kotoa e folofola. Ko e palopalema foki e vahevahe folofola ia, koeʻuhi ko ʻetau filifili pē tautolu e fanga kiʻi folofola pē ʻoku tau saiʻia ai. Toe kovi ange hono fai ko ē he lēsoni faka-Sāpate ko eni muimui ki he ngaahi siasi ko eni Kōsilio. Koeʻuhi ʻoku nau toʻotoʻo filifili pē nautolu e kiʻi konga ko ē ʻoku saiʻia, ʻoku nau saiʻia. Konga ko ē kau ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Konga ko ē kau ki hono tautea e fakaʻotuamate. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke saiʻia, ʻoku nau fakalaka kinautolu ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku uki he polokalama ko eni ke tau lau kotoa e Tohi Tapu, ʻa e vahe kotoa pē. Lau e vahe 3, vahe 4 he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ke tau ʻilo hotau ʻOtua. Koeʻuhi ke tau falala ke tau ʻilo, sio ki he, ko e hala ko ē ki he moʻui ʻa hotau ʻOtua. Talamai ʻe he talange kitautolu, ko e fakatō kitautolu, ko e tuku kitautolu, ko ʻetau tukulolo ki he nima hotau fili. Koeʻuhi ʻoku kole ʻa e meesi ko ē hotau fili. Ka mahino foki hangē ko e meʻa naʻa ku lau ki ai ʻanenai, ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Ka ko Sihova eni ia ʻoku hoko ia ko e fili ʻo hono kakai. Manatuʻi ko e meʻa naʻe talamai, koeʻuhi ko e hanga e fofonga ki he, ʻoku ʻalu e tuʻu mai mo honau ngaahi fili. ʻA ia ko e feituʻu ia te tau ʻilo ai e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ko ʻetau tukulolo tautolu ki ai. Kuo hoko ʻa Sihova ia ko e fili ʻo e kakai, ʻo hono kakai ko ē ʻoku nau fehiʻa ki heʻene folofola, filifili pē nautolu e ngaahi meʻa ke nau tui ki ai ʻi heʻene folofola. Hoko ʻa Sihova ia ko e fili ʻo e kakai ko ia. Pea ko e meʻa vai ko ʻetau toe foki pē ʻo tuku kitautolu ki ai, ki he nima ʻo Sihova kuo hoko ko hotau fili. Sio? ʻE ngata pē hanga ʻe Sīsū ʻo tuku ia ki he nima ʻo e ʻOtua hotau ngaahi fili, koeʻuhi ke ne fua ʻa ʻetau ngaahi hia mo ʻetau tautea. He ko e meʻa foki naʻe fai ko ē, ko e meʻa naʻe ʻuhinga ia ko ē ke nau ō ʻo tuku kinautolu ki ai. Ka ʻoku toe hanga ʻe Sihova, Ko ia ʻoku tuʻu ia ko hotau fili. ʻO fakamahino kiate kitautolu ke tau tukulolo kakato kiate ia, he kuo ne hoko ia ko hotau fili, ne hoko ia ko e fili hono kakai, ko e fili hono siasi. Ko ia ke tau feia, ke tau hanga ʻe tautolu ʻo liʻaki ʻene folofola mo tau taʻefiefakaongo ki hono leʻo. ʻA e leʻo ʻoku fakaongo mai kiate kitautolu ʻe Tohi Tapu, talamai ʻoku hanga hono mata, kuo hanga mai ia hono mata, hono fofonga ʻona kiate kitautolu. Fakataha mo e fili, he ko ia ʻoku ʻalu ʻo kau mo hotau ngaahi fili. So, pea ko e meʻa leva ʻe fai, ka tau ka fakaʻamu ke tau moʻui, ke tau toutou tukulolo ki ai. Kia Sihova ko ē kuo tau fili ʻaki. Koeʻuhi ko ʻetau liʻaki ʻene folofola. Kāinga, mahuʻinga ke sivisiviʻi ʻetau moʻui, tau lea ki he ngaahi fuʻu meʻa lalahi ko ē. Fēfē loi, fēfē kākā, fēfē kapekape, fēfē ʻita. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku tonu ke tau sivisiviʻi ʻetau moʻui. Ke mahino kiate kitautolu. ʻIo, moʻoni ko e ngaahi fuʻu meʻa lalahi ʻoku mahino ʻetau liʻaki e folofola, ka fēfē fanga kiʻi meʻa iiki ko ē. He ʻoku talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ka ai ha taha te ne akoʻi e kakai ke nau liʻaki e fanga kihiʻi meʻa iiki. ʻA e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻE lau ia ko e siʻi, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻe liʻaki ia mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e kakai lalahi pē ʻoku nofo ai. Kakai pē ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakaʻosi leva. ʻIkai ke ngata pē ʻi he talaange, hanga ʻe Sihova ʻo fakahinohino kiate kinautolu ko e hala ia ki he moʻui. He kuo hoko ʻa Sihova ko honau fili ke nau tukulolo kia Sihova. Ke tuku kinautolu ki he nima ʻo honau fili, koeʻuhi ko Sihova ʻoku kau mo honau ngaahi fili. Ko e fakaʻosi leva. ʻOku ʻi ai mo e akonaki ʻoku ʻomi ki he taki hono kakai, ki he tuʻi. ʻA ia ko e veesi 11 ia ki he 14. Fanongo mai kau lau atu, Selemaia vahe 21. Pea ko e meʻa ki he fale ʻo e tuʻi Siuta, mou fanongo ki he folofola ʻa Sihova, fale ʻo Tēvita ē. Ko e folofola eni ʻa Sihova, fai pongipongi ʻa e fakamaau, pea hamusi siʻi ngaohikovia mei he nima ʻo e fakamālohi. Naʻa pā atu ʻeku houhau hangē ha afi, ʻo vela taʻemafuʻifuʻi koeʻuhi ko e kovi hoʻomou faianga. Ko au eni ʻoku ou fili ʻaki koe, siʻi fefine nofo he teleʻa, he makatuʻu ʻo e toafa, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻA e faʻahinga ʻoku mou lau, ko hai tū ʻe lava ke ʻalu hifo kiate kitautolu? Pea ko hai tū ʻe lava ke hū ki hotau ngaahi nofoʻanga? ʻA, te u tautea kimoutolu, ʻo taau mo e fua ʻo hoʻomou faianga, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Pea te u tafu ha afi ʻi hono vao, ʻa ia te ne keina hono feituʻu kotoa takatakai. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he akonaki ʻa Sihova, fai ki he taki hono kakai. Manatuʻi ko e fale ʻo Tēvita, ko e tuʻi, ko e taki, pea mo e kau taki ʻo e fonua, ko kinautolu ko e halanga monūʻia ia, pea ko e halanga malaʻia ia ki he fonua. Ko e fale eni ʻo Tēvita. Ko e fale ko ē naʻe palōmesi ki ai ʻe he ʻOtua ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Ko e fale naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua ʻe tuʻu ai e taloni, e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻe tuʻu ia ʻo taʻengata. Pea te ne langa e fale ko ia, fale ʻo Tēvita, ko e ʻuhinga ʻene lea ki ai. Pea ko ʻene lea ko eni ʻoku fai ia ki he tuʻi Siuta. Mou fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Tau pehē pē, ʻoku totonu pē ko e uki ia ʻoku fai kiate kitautolu, ko e tefitoʻi fekau ia ʻo e ʻaho ni ki he tuʻi, ki he palesiteni, ki he kau taki ʻo e siasi, kau faifekau, kiate kitautolu e kakai ʻoku tau mateakiʻi e lotu, mou fanongo ki he folofola ʻa Sihova. He ko e hā? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke tau fanongo ki ai. Ka tau fanongo pē ki ai, ka hangē pē ko e meʻa ʻoku tau, ko e meʻa ʻoku tau kau he polokalama ni, ʻoku tau filifili pē meʻa ke tau fanongo ki ai. Pea ʻoku tau mimio ʻe tautolu meʻa ʻoku tau fanongo ʻoku taʻefeʻunga mo ʻetau fiemaʻu, ke feʻunga mo ʻetau fiemaʻu. Pea ʻikai ngata ai, tau fanongo tautolu fakataha pē ki he folofola mo e ngaahi tukufakaholo pē, ko e ngaahi meʻa ko e faʻu pē ia, ngaahi tuʻutuʻuni ko e faʻu pē ia ʻe he tangata. Sio ko e ngaahi meʻa ai. Mou fanongo ki he folofola ʻa Sihova. ʻA e kau taki ʻo e fonua, kau taki ʻo e siasi, kau taki ʻo e ngaahi fāmili, ʻa kitautolu e kakai. Ko e angahala ia ʻa e kuonga ʻo Selemaia, ko e angahala pē ʻo hotau kuonga ni. Ko e taʻefiefanongo ki he folofola ʻa Sihova. Ka ko e uki e veesi 11, mou fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Pea ko e fanongo ki he folofola ʻa Sihova ki he kuonga ko e fale ʻo Tēvita ē. Ko e folofola eni ʻa Sihova, fai pongipongi e fakamaau, pea hamusi siʻi ngaohikovia mei he nima ʻo e fakamālohi. Kāinga, ko e ongoʻi maʻu pē ha taimi lahi ʻoku fakamālohiʻi kitautolu he ngaahi tukufakaholo ko eni ʻoku tau talanoa, ko e ngaahi tukufakaholo taʻehoa mo e folofola. ʻOku ʻikai ngata pē ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku tau talanoa ki ai hangē ko e meʻa ko e fai ʻo e putu, meʻa ko e ilifia tēvolo, mo ʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau pehē, ʻō, Tonu pau pē ke ʻai e ngaahi meʻa ko ē, koeʻuhi ka ʻikai ʻe toe mate e tokotaha. ʻO hangē ko ē ʻikai ke mate ha taha. Tau mate kotoa pē. Tau totolo sio ke tau feinga tautolu ke ʻai fuʻu fala kelekele. Pau sai pē ko ʻetau meʻa faka-Tonga, ko e kau pālangi ʻoku tanu. Ko e ʻuhinga foki ʻoku fanongo ko e ʻai fala kelekele, ko e pehē telia naʻa toe mate mai ha taha. Toe pehē ko e meʻa lelei pē hono ʻai e meʻa ko ia ai. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke tonu ke tau ʻai, ke tau ilifia ki he mate. He ko e hā? Ko Sīsū Kalaisi talamai ʻoua te ke manavahē. Ko au naʻa ku mate. Pea ʻoku ou moʻui ʻo tuputupu. Pea ko au ʻoku ou toʻo e ngaahi kī ʻo Hētesi mo mate. ʻA ia ko e tohi Fakahā veesi 17 mo e 18, 48 ʻuluaki. Sio, fale ʻo Tēvita, ʻe fai pongipongi e fakamaau. Fai e fakamaau totonu. Hamusi e ngaahi kovi ia mei he nima ʻo e fakamālohi. ʻA ia ko e meʻa, ko e tōʻonga moʻui. Tau totolo lava e lotu mo e ʻaukai mo e ngaahi meʻa ko ē ka fēfē ʻa e faitotonu. Tau fanongo maʻu pē ki he talanoa e puleʻanga mo hono uki e tuʻi, kau Fale Alea mo kinautolu e kakai ʻoku nau taki e fonua, ʻo lau ki he fekau ʻe 10 koeʻuhi ko e fakaʻamu ke hamusi e ngaahi kovi ia mei he nima ʻo e fakamālohi. He koeʻuhi, ʻoku lava ke ngaohikovia e puleʻanga, ngaohikovia e siasi, e kakai, ke maʻu ai hanau paʻanga. Ko e meʻa foki ia. Pea ʻoku ou tui au kau he ngaohikovia, ʻikai ke tau tala ki he kakai ʻoku nau hē mei he folofola, ke nau foki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku tau liliu hono tala kiate kinautolu. Koeʻuhi, naʻe ʻikai ke toe fai haʻatau kiʻi palupalu, ʻikai ke tau maʻu haʻatau sēniti meiate kinautolu. Sio. Ko e fakaʻamu ko e hamusi e ngaohikovia mei he nima ʻo e fakamālohi, hamusi mei he nima ʻo Sētane, mei he nima ʻo heli. Lotu mai siʻi kakai ko ē ʻoku nau nofo he ngaahi siasi ko ē ʻoku tali ai e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu ko ē ʻoku tau talanoa ki ai. Kole ki he ʻOtua ke fakahaofi kinautolu. He ko e meʻa ʻe hoko, kapau ʻe ʻikai, kapau ʻe ʻikai ke tau tokanga, ke tau kau taki, ke hamusi e kakai mei he nima ʻo e tēvolo, mei he nima ʻo e kakai ʻoku uki kinautolu ke nau filifili pē ngaahi meʻa ke nau talangofua ki ai, ʻe pā mai e houhau ʻa Sihova hangē ha afi, ʻo vela taʻemafuʻifuʻi koeʻuhi ko e kovi ʻenau faianga. Sio ko e meʻa ʻe hoko. Pea sio ko e meʻa ko ē ʻoku palopalema ko ē ʻoku nau fekuki mo ia. He ʻoku nau pehē nautolu, nau malu pē tokua kinautolu. ʻA e kau taki ʻo e fonua, kau taki ʻo e siasi. Sio fanongo ki he veesi 13. Ko au ʻoku ou fili ʻaki koe siʻi fefine nofo he teleʻa, ʻa e makatuʻu toafa. ʻA e faʻahinga ʻoku mou lau, ko hai tū ʻe lava ke ʻalu hifo kiate kitautolu, pea ko hai tū ʻe lava ke hū ki hotau ngaahi nofoʻanga. ʻA ia ʻoku nau ʻosi faʻu ʻenau ngaahi nofoʻanga he makatuʻu mo e teleʻa mo e toafa. Manatu tānaki e ngaahi koloa mo honau ngaahi lakanga ke maluʻi kinautolu tokua ʻoku nau pehē ʻikai toe lava ha taha ia ke ne hanga ʻo liua kimautolu. Pehē leva ʻe Sihova veesi 14, ʻā, te u tautea kimoutolu ʻo taau mo e fua hoʻomou faianga. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, pea te u tafi ha afi ʻi hono vao, ʻa ia te ne keina hono feituʻu kotoa takatakai, ʻe keina. ʻE tutu ʻe Sihova. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ko e kakai ko ē ʻoku nau falala, nau malu pē nautolu tokua heʻenau faikovi, heʻenau poupou ki he kakai ke liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, mo ʻenau fehiʻa ki he kakai hangē ko eni, tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua pea tau tuʻu ai he lotu Tohi Tapu. Nau pehē pē nautolu ʻoku malu pē tokua kinautolu ʻoku nau maʻu lakanga, ngaahi lakanga māʻolunga he siasi mo e ngaahi meʻa pehē, ka ko e talamai ʻe tutu kinautolu, ʻe tafu ha afi ʻi hono vao, ʻe keina honau ngaahi feituʻu kotoa. ʻA e ngaahi feituʻu ʻoku nau lau, nau malu ai. ʻA e feituʻu ʻoku nau lau ʻikai ke lava ha taha ʻo ʻalu hifo kiate kinautolu, ke lavaʻi kinautolu, ke toʻo kinautolu. He ʻoku nau malu pē ʻenau nofo tokua kinautolu heʻenau faikovi mo ʻenau taʻefiefanongo ki he folofola ʻa Sihova. ʻE kāinga, ke ʻoua muʻa naʻa tau falala hotau maluʻanga. Ko hotau maluʻanga tautolu ko Sihova. Pea ko hotau maluʻanga ko e fanongo ki he folofola ʻa Sihova. Ko e uki ʻoku fai ʻe Selemaia. Ko e tefitoʻi fekau ia ʻo e tohi ko eni. Ki he tuʻi, ki he palesiteni, ki he kau faifekau pule, ki he kau faifekau, ki he kakai ʻoku lau ko e kakai lotu, kau Kalisitiane ʻoku nau fua he huafa ʻo e ʻEiki. Mou fanongo ki he kotoa e folofola ʻa Sihova, ʻoua te mou filifili pē ngaahi meʻa ke mou fanongo ki ai. Fanongo kotoa ki ai, pea kole ki he ʻOtua ke fakavaivaiʻi ʻetau moʻui, ke tau mātuʻaki talangofua kakato ki he folofola ko ia, ke ne ʻomai e mafai mo e loto fie fai talangofua kiate kitautolu. Talamai ko e meʻa ʻoku ne fai. Talamai ʻe Filipai vahe 2 veesi 13 mo e 14, 12 mo e 13 kiate kitautolu ko e meʻa ʻoku ne fai. Tamai, tokoni mai. Mau lea ki he ngaahi fakailifia ko eni hoʻo fili ʻaki kimautolu, mau taʻefiefanongo ki hoʻo folofola. Ka ke fakamolemole muʻa ʻa e ʻAfiona, lolou ho houhau, ngāue muʻa ʻi ho ʻaloʻofa ke fakatafoki homau loto fakataha. ʻA ena ʻAfifio e Tama Tuʻi, ʻa Tupou Ono mo e Fale ʻo Tupou, ʻa e ʻEiki Palēmia mo ʻene Kapineti, ʻa e kau taki lotu mo e kau faifekau, mo kimautolu e kakai ʻo e fonua. Fakamolū homau loto ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Pea fakavaivai homau loto ki ai, pea fakatafoki kimautolu mei he muna, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mau pōlepole ai e moʻui ko eni, he ʻoku ʻikai lava ia ke ne fakahaofi kimautolu, naʻa mo e ngaahi, mau hanga pē te mau hao homau ngaahi lakanga, ʻe ʻikai. He ʻoku talamai ʻe tutu ʻaki kimautolu e afi ʻo heli. Fakamolemole ʻOtua. Fakamolemole kae fakahaofi mo ho kakai. Tokoni mai. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, ʻoku tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni kei fakafaingamālie ʻetau polokalama. Pea manatuʻi ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai e kiʻi fānau, makapuna, ʻe koe tangataʻeiki, pe ko koe fineʻeiki. Pau ʻalu e tangataʻeiki ʻo faikava, mai ʻe koe fineʻeiki. Lau e folofola pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu ʻo lau he taʻu. Tuku te ke muimui ki he fanga kiʻi tohi ko ena ʻoku ʻomai mei he tokoni fakaʻaho mo e ʻafua. Lau ʻe koe e Tohi Tapu, ke ke maheni mo e Tohi Tapu, ke ke ʻilo hotau ʻOtua, ke ke tui ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau fakafelongoaki, tau monū atu ki he ngaahi feingaʻanga kotoa pē, uike foʻou ko eni kuo tau kamata mo hono ngaahi maʻunga kelesi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa.